Juullimut tunissutissat nammineq sanaat imaluunniit nunap pissarititaanit sanaat sammissavagut. Tassa unnummut attaveqarfigisassatta juullimut tunissutissat nammineq isumagisarpai. Tassa Qaqortumut attaveqarfigissagatsigu Sofiannguaq Christiansen. Juullerpaluttunik sammisaqareerluta qanoq oqareerpat naalagaaffik peqatigiit inunnut innarluutilinnut ullorititaa sammissavarput. Tassa takusinnaavarsi Katrine ulapileruttorpoq. Tassa maani nerrivimmi juullerpaluttunik sammisaqarujuutaa paarmarsuarnik mamakujuttunik sanarujuussagatta, ilaa Katrine? Pipaluk malugisimassavat igalaani ullorissat qaammaqqutaaqqilernerit. Ilaa nuann'. Assut. Anilluni silataartoq igalaat qiviarlugit. Qalipaatigissorpassuit nuannequtaasarnermik. Ilumut. Atagu aallartivitsinnata ilanngutassiamit ulloriammik tunngasumik takusaqaqqaalaariarta. Juullileqaaq. Ullumikkut ammartakkami ammarpara qatanngutigiinniat ulloriaat. Tamannalu aamma paasiniarumallugu Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsisarfimmut paasiniaallunga. Ujammiugaq Engel, tassa katersugaasivimmioq paasiniaaffigalugu qatanngutigiinniat illuannut tamaana pulaarpunga. Qanoruna qatanngutigiinniat ulloriaat oqaluttuassartalik? Den kommer jo oprindeligt med herrnhutterne. De starter egentlig med at have sådan en lille papirslampe, som ikke ligner en stjerne, men som skal symbolisere Guds lys. Tassa siullermik qatanngutigiinnianik tamaanga tikisinneqarsimavoq. Taannalu siullermik naneruarfinnguaq atorneqaqqaarneqartarsimavoq. Taannalu naneruarfik Guutip qaamarnganut tunngatinneqartarsimalluni. Og så i løbet af 1800-tallet, der er der en matematiklærer, der underviser de her herrnhutdrenge helt tilbage i Tyskland, som laver stjernen som sådan et pædagogisk redskab til at forklare nogle matematiske ting, nogle geometriske ting, som så laver stjernen. Og da den kommer hertil, der bliver den mega populær med det samme, og overtager ligesom den der lanterne. Siullermik tassa Noorlip Nunaanni tassa Tysklandimi atuartitsissutigineqartarsimavoq ulloriaq illugiiffaarissunik uuttuutinik assigiinngitsunik atuartunut paasissutissatut tigussaasutut atugassiatut. Taava nunatsinni taava aamma atorneqalermat tamaani nuannarineqarluangaarami siaruaatipallassimavoq. Ja. Og vi ved, at den bliver brugt alle steder ret hurtigt. Det var jo sådan, at herrnhutterne og de andre kristne missioner, de blandede sig ikke så meget sammen. Men stjernen, den var så populær, at den spredte sig, selv til dem, der ikke var herrnhutter. Tassa upperisat assigiinngitsuni naaggaartut ajoqersuiartortitat ima qatanngutigiinniallu assigiinngikkaluaqisut nuannarineqarluni kusanangaarmat kikkunnit tamanit atorluarneqalersimavoq. Suu. Tassa immaqa ima isikkoqakannersimavoq, aa. Den har været mere ens med den, vi kan se her, end den, vi kender sådan traditionelt i vores hjem i dag. Det er lidt mere flade i det. Så ja, den har haft flere dimensioner. Tassa taanna teqeqqoqarsimavoq arlalinnik, immaqa uunga assingukka annertunik, taava massakkut ulloriatsinnut allaanerusumik. Ja. Kisianni kikkunnit tamanit nuannarineqarsimammat aamma ullutsinni ulloriarpassuit immaqa takusarpagut. Suu. Og det er jo så indgroet i vores kultur, at det er groet ind i vores arkitektur. Sådan så rigtig mange af de nye bygninger, især ude i Qinngorput, de har jo det der indfald, så man bare lige kan plukke dem i. Det synes jeg var meget fint. Tassa nuannarineqangaaramik ullutsinni, kulturitsinni, ileqqutsinnut, ilannguttorujorujussuusimavoq allaat illut nutaajunerusut ikkuffeqareertarput ullorissanut ikkuteriaannarnik. Taamaammat kulturitsinniittorujussuuvoq. Nuannarissuarparput immaqa aamma tamatta. Nuannertigisumik aamma. Ujammi nunatsinni taava tamaani Nuummi takuneqaqqaartalerpa juulli ulloriai? Suu, helt sikkert. De allerførste julestjerner har været lige præcis her. Kaa nuann, tassa siullerpaarpaat tamaani juullip ulloriaa ikumasut takuneqaqqaartalersimapput. Ujammiua ullumikkut qujanaq paasiniaaffigisinnaagakkit. Uanga qujassuunga, nuanneq. Ho, ho, ho. Nuanneraluaannarpoq ullorissamut tunngasumik takusaqqalaarluni. Ilaa. Tassa taanna ilanngutassiaq pisoqaalaarpoq. Suleqatitta taama sulia. Ja. Tassa massakkut atueqarfissarput Sofiannguaq Qaqortumiippoq. Haluu Sofiannguaq. Haluu. Tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit nammineq juullimik tunisissanik sanasarputit. Ja. Qanoq ilinnut taama nammineq sanasarluni isumaqarpa? Tassa immaqa uanga aamma ulluinnarni assassorneq ileqqoriinariarakku uannut aamma ajornaatinerigami uanga nammineq sanaanik tunisiinassallunga. Soorlu ila piareeqasik aamma piareeqareertaramik. Taavalu soorlu immaqa juullernissaanut, massakkut immaqa niviarsiaraatigut tassami inersimasunngornikuupput. Taava marrarnik imaattoq, Sermersuarminngaanneersunik marrarnik akulinik tullequtinik sanaappakka. Soorlu aamma juullimuunnaanngitsoq inuuissiortunut imaluunniit arlaannik qaaqqusaaguma, taava tassa nammineq sanaanik tunisiinnartarpunga. Ilaannikkut niviarsiaraatinik nalunngilara soorlu pikkunaatigilaartaraat, immaqaluunniit arlaannik eqqaamasaqartarpoq tissigisaminnik uanninngaanniit pissarsiarinikuusaminnik. Kisianni eqqarsaannartarpunga, nå, puiunaatiisimapput taava. Nuann. Qanga taamaaliortalerpit? Qangali, tassa. Qangakuloorlu eqqaamasakka malillugit soorlu meeraalluta ila aamma atuarfimmi arlaannik sanaat qanoruna sanasarpugut. Immaqa angajoqqaatitsinni tunniussassatsinni. Imaluunniit ilaqutatsinni. Taamaammat tassami eqqaamasakka tamarmik taamaapput. Tunniunnikuusannik oqaatigilaareerpoq niviarsiaraatit ilaanni tunisarlugit, ilaanni pikkunnaatuulaarlutit. Kisianni arlaannik tunniunnikuusannik aamma tuninikuusannik oqaluttualaarsinnaavit assersuusiulaarluni? Soorlu ernitartaarnikuullunga siullerpaamik imaattoq. Nuummut, uanga taamani Nuummiillunga, Nuummut juullilialermat persuarsiikkuloorlunga orpiliaaralerpunga imaattoq. Orpiliassarput juullimi angivallaanngitsoq soorlu orpikkanik panernikunik orpigalersorlugu, pilitalersorlugu, nammineq sanaanik pinnersaatilersorlugu. Taava immaqa panimma arlaata pingaartittorujussuusimagaa sunaaffa ila orpiliaq ilumoortoq. Taamaatigisassaq. Taava taanna pikkunaatigikkuloorlugu suli ulloq manna tikillugu eqqaasarpaa. Kisianni puiunaatigisimavoq aamma taanna. Ja. Taamaasilluta aamma nammineq sanaannik taamatut oqaluttuassaqalerput aamma nuannersunik. Tassa oqaatigivaa aamma arlaannik nalunngisannullu aamma qanigisannut nammineq sanaannik tunniussisarlutit. Hej. Ja. Hej. Tunisatimmi qanoq qisuariartarpat? Tassa ila tassami nuannarineqartarput kisianni aamma soorlu meeqqat ilaanni soorlu kaffiseriartoraangama inuuissiortuni. Meeqqat immaqa imaalaarsinnaasarput. Aamma una sunaana soorlu. Kisianni immaqa angajoqqaavissaq nuannarikuloorlugu. Kisianni soorlu isumaqartillugit aamma ila tunniuttarakkit. Ilaanni inittaanut tulluarsarlugit soorlu inittaanut sanallugit. Taamaammat soorlu uannut isumaqarput aamma tunisannut aamma arlaatigut isumaqartarsimassapput. Qanormi isumassarsiortarpit? Assut. Immaqa isumassarseerujuuginnavissiivunga assigiinngitsunik suliaqartarama. Aamma imaat soorlu meeqqannullu ernutannullu aamma ingerlateqqittarpakka taakkua. Taakku aamma imaat. Soorlu ernutakka massakkut juullernissaanut aamma pikitilaarlugit arlaannik sanaaqartilaarlugit. Aamma tassa poortuutissat uani atoqqitat. Taamatut una atortaritit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Soorlu poortuutissanik aamma pisini ajorpunga. Soorlu marriorfinni aamma niuertarfeeraqarama. Pappilissat qanoruna. Soorlu aviisikut, pappiliakut, tamakku immaqa aamma nutsernermi pappilissat poortuutigineqartartut. Tamakkuinnaavunga poortuuteqartarpunga ima pisini ajorpunga poortuutissat. Soormi taannartaa aamma pingaartissimaviuk taamaaliornissaq? Tassa pingaartippara aamma ateqqiisasugut. Aamma imannak soorunami aamma assassugaannavinnik tunniussineq ajorpunga. Aamma ateqqitani aamma ilaannikkut tunisisinnaasarpunga. Aamma soorunami ilaannikkut atorfissaqartinneqarpat arlaannik pisisinnaasarpunga. Kisianni aamma atorluaaneq asuli ilaa eqqaaginnarnata, atueqqissinnaanissarput aamma pingaartippara. Aamma taanna meeqqannullu ernutannullu aamma ingerlateqqikkusuttarpara. Nuanneq. Ilaa. Ilaa. Tassuugu Soorlu juulli aamma ilaa oorinnanniarfiuvoq soorunami ilaa. Uanga aamma nammineq niuertarfiuteqarama aamma juulli oorinnanniarfittut aamma nammineq atortarpara. Kisianni aamma una soorlu uanga eqqarsaatigisara ilaa akisoorujussuusariaqanngillat tunniussagut, juullikkunni pingaarnerpaarpagut ataatsimoorluta ilaa ilaqutariit nuannisaarluta ataatsimoornissarput. Taava poortugarsilaassagutta aamma ajunngilaq. Kisianni meeqqanut taanna uanga qanoruna. Meeqqanut tunngatinnerusarpara. Juullip tipaatsunnartua misigalugu. Ja, taamaappoq aamma ilaa ullukinnerseertissaavugut aamma taanna immikkut uanga tassani aamma pingaartittarpara aamma poortugarsilaarnissaa. Aa, alutornaq. Ilaa. Ilaa. Tassuugu sammisarput nangeqqissavarput. Pipaluk, tassa Sofiannguaq oqaloqatigerujoortoq immaqa malugisimassa isiginnaartut. Sanarujoorpunga. Paammarsuit. Sanarujoorpakka. Illinna, taannaq misilinnissaa. Ilaa, peqqinnarnerulaat immaqa juullimi. Paammarsuit qanoq pinerpoq. Kisianni tassa paammarsuit ukua atukkakka. Qeqqatigut avilaariarlugit. Marcipanililaariarlugit, nuukkatsililaariarlugit, qaqortariaasanngualilaariarlugit. Sukkulaammut aattoornikumut aamma marluutittarpoq. Sukkulaammut aattoornikumut misikkiarlugit. Taava uku kusassaatilaarlugit. Aamma sunilluunniit kusassaateqarsinnaapput. Kokossit imaluunniit arlaat qalipaatit juullerpaluttut qanorsuaq aamma akoorusukkaanni. Aamma taalarit taamaalivakka. Tassa illit taakku sanasarpatit. Ja, ilaqutariillit ataatani ilikkarnikuusarput. Ataatama aamma ingerlateqqitaa. Silattorpugut sanasaraat juullilernerani. Nuannertartorujussuuvoq juullimi tussiutini tusarnaarujuuta. Sanaqatigeeralluta. Nuann. Ilaa. Ja. Eqqaamavara tassa nunat nipaani suleqatigiikkallarata nassarnikuusutit. Mamarsuarartut. Ilaa. Mamaqigamik. Ja. Aamma nuannertaqaaq ilaqutariilluni sanarujoorallugit. Ataatsimoornermut aamma pilersitseqqilaassaaq. Tusarnaarujoorlugit. Ja. Sofiannguaq, ilissi aamma taamaaliorujortarpisi? Ja, uanga aamma mamakujuleertaqaagut. Ima niviarsiaraatikka aamma meeraagallarmata tassa ileqqorisarparput juullip tungaanut. Mamakujuleerluta. Mamakujuleeraangatta soorlu uanga Kigutaarnat panertitat marcipanimik akulerullugit. Naasut panertitat qaavanut pinnersaatigalugit. Taamatut mamassisilersulaarlugit aamma suliarisarparput. Torrappajuk. Mamarut. Issa. Imaallaat aamma isumassarsiuvunga aamma uanga. Kigutaarnat panertitat. Issa. Issa. Sofiannguaq aamma tassa kalaaliminernik tunissuteqarsinnaasarputit. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa imaattoq soorlu qallersuusiorlutalu, ila assigiinngitsunik suliaqartaratta, missi tipitsileerluta, ilaanni aamma nikkulillutalu orsulillutalu. Aamma tassa tamakkua tunissutissaqqinneraanni aamma immaqa ilaapput. Aamma pingaartittarpara aamma uanga nammineq imaattoq. Uanga soorlu nammineq aamma sanaaginnaavinni tunisineq ajorpunga. Aamma allat sanaavinni aamma pisisarpunga. Allat sanaavinni aamma pisisarpunga, soorlu. Taamatut aamma uanga suliaqaqatikka aamma tapersersorlugit. Torrappajuk. Ilumoorpoq kalaaliminernik taakku tunisineq. Qanittumi Nukaga oqaluullugu inuuissioqqammerami, mattani pinnassimasoq. Oqarpunga, uuma iluana. Tassa aatsaat. Aamma ila taamatut soorlu kalaaliminernik pisigutta tunissutigalugit. Aamma ila taakku soorlu piniartut, aalisartut, aamma taakku iluaqutigisaramik. Tunisatsimik qanoq qisuariartarpat soorlu kalaaliminernik tunisigaangavit? Tassa nuannaarnerpaasarpoq immaqa nerisassanik tunissutsit. Qanorli. Naa inequnarneq ernutaa. Ernutaa inequnaq. Ai. Halløj. Hej. Juulleriartorneranimi, qanormaa. Qanoq pikinerusarpit, ulapaartarsimassaatit? Ja, Paarmarsuaq, imaattoq. Ja, tassami nerisassiorluta ila kaageeraleerluta. Kisianni aamma uanga massakkut ila panigut inersimasunngornikuugamik, taava uanga soorlu imaattoq peroriartornerini ingerlattarnikuusakka, taakkua aamma nanginnikuugamikkit. Massakkut uanga suliaqarpiassaarlugit panikka tamakkulerisorujussuupput. Luksortunngornikuuvugut. Aa, nuann. Aa, nuann. Taamaasilluta aamma peroriartornerani taakkua qanormaa taasarpaat? Nangitsisuupput. Ja. Ja, ilitsoqqussaminnik nangitsilluartukuluupput. Pikkorinnerippputluunniit uagutsinninngaanniit. Aa, nuann. Isiginnaartunut qanoq siunnersuuteqarusuppit? Soorlu immaqa aallarterlaanut. Ja, tassa uanga isumaqarpunga soorlu nammineq suliatsinni isumaqartitatsinni ila annikikkaluarpata, kaageeraagaluarpata, assassugaagaluarpata, tunisigaangatta tassa taakku isumaqarnerpaarpaasarput. Aamma imaattoq. Taakkua ila sivisuumik pigisinnaasaratsigu soorlu. Qamuunaatut pigalugit imatut isigiinnarnagit kisianni soorlu nuannersunik aamma eqqaamasaqarfigisaratsigit. Unami aallarterlaanut nammineq sanaaq sanassallugu ajornanngitsoq arlaat siunnersuuteqarusuppit? Assut apeqqutaagami aamma ila suna soqutiginerlugu. Kisianni ila massakkut aamma internettikkut isumassarsiorfissat amerlasoorujorujussuugami sunaasinnaavorluunniit. Imatut aalajangersimaqqissaartumik immaqa siunnersuuteqarnata. Aa, tassuugu naggasiissaagut. Sofiannguaq nuanneraluaannarpoq. Naggasiutigalugu taamatut juullip nalliussisarnera eqqarsaatigalugu suna ilinnut nuannernerpaasarpa? Nuannernerpaaq ataatsimoorneq, ila, ilaqutariilluni soorlu nereqatigiilluni, nuannisaaqatigiilluni. Uanga imatut juulli ulapiffeerujorujussuartut aterusunneq ajorpara. Tassa pingaarnerpaatittarpara eqqissilluta nuannisaarluta nereqatigiilluta ataatsimoorujornissarput. Imatut oorerparujorujussuit atinngikkaluarlugit imaluunniit tunisissarsiniarujussuanngikkaluarluta. Tassa pingaarnerpaavoq taanna ataatsimoornissarput. Ilaqutariittut nuannisaarluta. Nuanneq imaallaat aamma paasisaqalaarpoq. Ilaa. Eqqaaqqilaarlugu ilaa taanna juulli tunisissummut tunnganngimmat. Aap nammineq sanaat ajornarpoq. Ilumut. Isumaqarnerulaartarlutillu. Ilaa. Ilaa. Sofiannguaq Christiansen, qujanaq unnuk manna taamatut attaveqarfigilaarsinnaagatsigit. Nuanneraluaannarpoq. Neriuppugut aamma qujavugut. Ilaa. Neriuppugut allat aamma isumassarsiffigisimagaat. Uagut Qanoruuqareerpat Nalagaaffik peqatigiit innarluutilinnut ullorititaa sammissallugu piareeqqassaagut. Bye.